Jora bakucindan di Padang Tipi, era bakucindan di Padang Tipi. Bakucindan. Baa ko panjang terakhir tu, Jo? Hah? Baa ko panjang dan. Tidak sagadang sakali. Ndak sadang sakali, ndak sadang. Kalau di Malin harus panjang, ndak bisa ciek tu, harus duo. Sadang sakali. Ah, betul. Nah, tu. Inilah sapo sanak rumah ni. Jadilah. Assalamualaikum warahmatullahi, kato dibukak jo bismillah, jo bismillah karajo dimulai. Basobok baliak jo kami dari pakan ka pakan, ari ka ari, minggu ka minggu, basobok di minggu kini samo kami Rabab Kucindan di Padang Tipi, samo Langkok-Langkok Group. Baa mangko dikecekan langkok, Malin? Baa kok langkok-langkok, ado sipadeh, ado gulo Jawa. Dah, itu Malin cok ka balai namo itu mah. Kalau di siko ko langkok-langkok, ha, langkok-langkok bang, masan ado. Ha. Badan ketek. Ha. Salero. Salero padek. Ha. Ha. Indak sadang ciek. Condong mato. Condong mato, eh? Kanai kamek. Kanai kamek. Condong mato kanai kamek. Ado uyuang anyuik. Lah anyuik alun. Acok anyuik. Tapi ndak amuah-amuah anyuik tu. Ndak amuah anyuik dah. Baa tu? Hah? Baa namo anyuik? Ndak sarampang. Ndak sarampang. Pokoknyo ndak sadang sakali anyuik doh. Ndak sadang sakali anyuik. Ado Teh Ilih, wanita yang paling tercantik di Rabab Kucindan ko. Ah, bibia sirah. Ah, pipi sirah. Iduang mancuang. Iduang mancuang. Mato mancuang. Mato mancuang tu, buduak mancuang tu, ma ado mato. Bibia mancuang. Indak, indak. Ai, ali mato, pakai calak. Tai lalek tandok. Cilalek nan tandok, Malin. Tasuruak. Tandok di bawah tu nampak. Beda jo produser kito, cilalek nampak. Hah? Tukang syuting kamek. Cilalek dakek iduang lo, samo jo produser kami. Jadi hati-hati kalau dakek produser. Ya. Kalau samo tandok ko. Ndak sadang ciek, yo. Iyo, kalau Jadi, baa kok ndak sadang ciek dari tadi ko? Pancing-pancing, yo. Hah? Ko cari lu ciek lai ko. Apo tema kito kini, Malin? Nak sadang ciek. Nak sadang ciek, cuma Malin ndak mangarati sadang ciek ko maksudnyo baa kini ko. Ndak ngarati, Malin. Kalau Malin ibaratnyo makan lontong jo batambuah, yo. Batambuah, yo? Nah, ado gulai paku, ado tu, ado tu, ado gulai badak. Ah, Malin makan baliak. Makan baliak? Ha. Berarti Malin namonyo lapa. Atau cangok namonyo tu. Kalau untuak ka masuak paruik kan baa tu, Jo? Ya. Tapi, Malin, Ha. dalam sebuah kasus apapun saja, kecek urang Minang, eh. Ha, baa kasus ko? Ndak sadang ciek untuak baragiah. Indak sadang ciek untuak bapunyo. Indak sadang ciek oto di rumah. Indak sadang ciek bini di rumah. Ah, Malin ka mandanga santa ko tu. Semangat Malin mandanga tu mah. Ndak sadang ciek Malin doh. Ah, maksudnyo tu kalau Malin ndak sadang itu tu ndak buliah namonyo. Ya. Baa no ndak buliah bak ciek tu, harus ciek, ciek, ciek gitu. Ciek di... Tapi di balakang banyak. Oh, betul. Ha. Jadi, sanak, tema kito kini ndak sadang ciek. Ndak sadang ciek mancaliak kito ka nan banyak, mancaliak tuah ka nan lah sudah. Arati bana kini di ateh dunia ko banyak urang yang ndak sadang ciek. Ndak pueh-pueh. Ndak pueh-pueh. Ado yang lah punyo oto anam. Mintak tambah ampek lai. Tambah ampek lai. Ado yang punyo Honda tigo. Tambah limo lai. Tambah limo lai. Ado yang punyo ameh. Tambah duo ameh lai. Tambah duo ameh lai. Ado urang punyo kabau ciek. Tambah 10 kabau lai. Tambah 10 kabau lai. Ado urang punyo jawi. Tambah jawi liak. Tambah jawi liak. Pandai Malin mituang binatang, eh. Tukang info Malin salamo. Gaya kan gaya toke ko. Gaya toke jawi. Kalau di apo mah? Basalam ko mituang bali jawi, ya. Kalau Malin sabana kan luruih tapi, ya. Ya. Ah, ko mau Malin. Iko dek bacukia-cukia lo tangan Malin beko ko lain lo. Indak bacukia doh, Malin. Samo lo episode nan patang lo. Namonyo basasok. Oh, basasok. Ah, basasok. Kalau urang mambali jawi, San. Jadi, sanak, carito kini ndak sadang ciek adolah mancaliak contoh ka nan banyak kali kini ko. Ha. Caritonyo adolah baa urang kini mangko tajadi indak sadang ciek. Ndak pueh-pueh ko, Jo. Indak pueh-pueh. Ado urang nan pueh dek ciek, tapi baa pulo pakaro, eh. Ha. Kito danga beko carito, eh. Kito sampaian jo lagu dulu dengan Mak Asan tukang rabab, eh. Iyo, kawin batambuah itu. Buliah lah ko. Wak elo se bukek ko lai. Nah, elo lalu. Baliak. Jangan nak bahas. Buliah lah. Jadi. Elo lah setiap lo. Maikuin kuah tali. Oh, lain lubuak jo lain ikannyo, lain padang, lain bilang. Batua tu, Jo? Batua, eh? Batua. Oh, salamaik basuo jo rabab bakucindan di minggu ko jo tema lah. Ndak sadang ciek. Ndak sadang ciek, ndak sadang ciek dalam dendang jo. Ndak sadang ciek malai. Oh, barabab ajo di tapi aia, baganti-ganti ka manyanyi. Dek panonton, dek panonton, tolonglah pilih. Oh, mano nan suko dalam hati. Oh, bia mamak sabuik jo sado nan dapek wakatu bajalan juo. Iyolah, bajalan juo wakatu ko lah, bakaki wakatu ini mah. Oh, dek kawan jo indak sadang ciek, dek awak itu ka itu juo, Mak, ei. Sero main, kawan ndak sadang ciek, dek awak itu. Kadang ko itu mak lu mah. Ba tu? Itulah. Ba tu? Sadang talamak malin-malin. Sadang talamak. Yo, kalau anu mak tu. Oh, baitu. Kato arti batambuah jo malin. Ah, iyo kan baitu. Ancak ndak ditaruih lah, tahu. Jadi, dek mak bara salamo. Iyo tu kaitu se nyo lah nabi leh. Nabi lah. Ya. Kalau bara tu itu nan kaitu, bara tu. Itu se nyo. Ah, iyo tu. Kalau ajo lah bara. Hah? Ajo lah bara. Itu kaitu se nyo. Itu kaitu nyo, ibarat. Dari ketek sampai kini itu kaitu. Itu kaitu se nyo. Ai, lima duo lah dah. Ah, tu ah. Tu mangko mak barati rabab lo. Teli, teli lah bara tu, lah bara tu. Lah duo. Alah, duo. Lah duo. Lah duo nak teli. Oh, teli nak sadang ciek. Anak, eh. Cek balik nak teli. Jadi, Mak, ah, jadi, Mak. Carito ndak sadang ciek. Ah. Carito anamoe kini ko mancaliak pidoman dunia bumi kini, eh. Carito ndak sadang ciek ko banyak hal yang bisa kito ambiak. Ah. Mulai dari pangkek. Dari pangkek. Ndak sadang ciek. Ndak sadang ciek. Mulai dari rumah. Mulai dari rumah. Ndak sadang ciek. Ndak sadang ciek. Ya. Tu, mulai ka urang rumah. Sampai ka urang rumah. Ka urang rumah ndak sadang ciek. Ya. Buliah jo. Hah? Di buliah jo. Ma buliah ma rumah sadang ciek. Kok dapek ampek. Nambah duo ekua jo, ah. Ah. Ado etek lih ko. Nambah duo ekua ado urang rumah, ado urang di balakang rumah kan. Ayo leh, ado urang rumah, ado balakang rumah. Oh, itu maksudnyo. Di balakang rumah ado rumah. Lah, gitu lagi lagu Kawin Batambuah, Pak, ya, Pak. Tunggu lo, mungkin manuruik mamak. Ah, baru mamak tu. Kalau mangkecek urang dulu tu kan, ha, napasu sajo dituruikkan, kan baitu tu. Jadi, saluruh napasu dituruikannyo bantuak itu jadinyo. Ya. Ka rumah, ndak sadang ciek. Bali lah ciek lai. Bali ciek lai. Nan ciek ko lah nabi lai. Nabi lai. Bali ciek lai. Kiro kumbang sajo mamakainyo. Ha, itulah contoh. Kan napasunyo karano pitihnyo balabiah, yo lo kan? Ya. Mubazirun. Ah, tu ayatnyo batua. Ah, namo lain? Mubazirun. Apo namo ni? Mubazir. Ah, namo? Mubazir jo. Eh, blah, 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 blah. Nah, jadi baa dek jo tu. Ndak sadang ciek. Jadi sanak, carito-carito ndak sadang ciek gitu. Mungkin banyak dek kito ndak sadang ciek. Katiko paruik lapa, ndak sadang ciek bawaan doh. Iya. Sabab bawaan ngenek. Iya. Tapi katiko paruik kanyang, manga ciek, iya, satangah ndak abih doh. Iya. Artinyo sanak, kalimat ndak sadang ciek ko ndak salalu artikan sabuah negatif. Indak, bukan carito kawin batambuah, ndak kawin, bukan tu. Carito rumah nan sadang ciek, tapi carito nama nan kito bisa ambiak dalam proses hiduik bisa nan pakai ciek, nama yang indak sadang ciek dek kito. Nama biliak bala. Nama nan harus balabiah daripado ciek tu ado lo. Ado. Ah, tu baa positifnyo mamak. Ambiak ko. Iya. Baa lo tu deh mamak nak marti malin tu, baa. Iya. Maksud mamak tadi, agak tasingguang malin mah. Cubo, mamak pajaleh saketek. Nah, sabanta ko. Yang ma ko? Ini sementara jual. Ayo. Malin tapi alah. Amak salah lupo. Eh, Malin, eh, tolonglah simak danga-danga. Apo kato Mak Asan cako? Inyo mangecekan nama nan sadang ciek yang bisa dipakai, nama nan sadang ciek yang bisa ditinggakan, nama nan balabiah. Iyo, itu nan Malin tanyo. Sasuai kabutuhan tu, baa. Sasuai kabutuhan. Itulah. Contoh, contoh. Baju Malin bara buah? Baju Malin tadi banyak mah, 10 Malin. 10. Baa kok ndak ciek baju Malin? Ah, tu sasuai kabutuhan lah. Kalau baju tu sasuai kabutuhan jo. Kariang ciek tak mungkin doh nan basa ko dipakai dak jo doh. Lah. Topi beda jo harus 10. Ya. Ampu kida Malin bara? Ampu kida Malin, yo ciek. Ciek, yo. Ha. Cubo agiah limo, baa bantuak eh? Ciek. Ampu Malin agiah limo. Ampu nan ma ni, kua? Kua. Ko ampu mah, kua. Cubo agiah limo, baa bantuak eh? Ko ampu doh. Ndak. Agiah limo, kua. Ya, baa bantuak eh, lencak. Malah bantuak eh, dalang jo mah tu mah. Mangalo dalang tu, Lin? Macam limo ampu dek jo. Ah, samo jo itu, baju buliah 10, ampu jan sampai 10 lo. Ah, tu kan sasuai nan kabutuhan awak. Ah, tu dunsanak, jan salah sangko dunsanak tu. Jan salah sangko. Kupiah Malin bara? Kupiah Malin kalau nak teliang-teliang ko ciek on teliangnyo jo. Ciek on teliang. Nah, salabiahnyo tea. Tea. Tela, tea jo teliang, ah, beda, Mak. Samo. Beda-beda ngenek. Beda-beda. Iyo, ngenek beda. Iyo. Oh, samo arti jo. Samo arti. Awak dari sakampuang, mana bisa, Malin beda ngaji tu. Oh, iyo, samo angek, Lin. Jadi, ndak sadang ciek, Mak. Kito pupuah je lagu dulu. Ndak sadang ciek ko, Mak. Baa lo mode lagu itu? Eh, ha, sek, ta, sek. Eh, ha. Leh, leh, ndak sadang ciek, leh. Ikolah jadi sanak ka balai, olalai. Iko ka balai ari lah sanjo, iko ka balai ari lah sanjo. Dek kunyo jo lai, nyo dek lai, mangko dikaca lai kasadonyo, mangko dikacanyo kasadonyo. Nah, itu lah. Daripado kito ka balai, kito caliak urang manggaleh di balai ko dulu, beko kito lanjuikan di Rabab Bakucindan. Ah, caliak nan ka lalu kecek dulu, ah. Ah, jadi. Oh, kami tetap mausuah Rabab di siko. Jan sampai lo awak samo ka balai je nyo. Jan samo ka balai nyo. Ka balai di ari sanjo ko mah.